Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц не фсӕддонтӕн. Хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр балӕууыдысты хӕстонты фарсмӕ. Гуманитарон ӕххуыс ӕрвиты адӕмон фронт. Ӕфсӕддонтӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы сабиты фыстӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ райсын. Нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Салдӕттӕм фыстӕджытӕ се ппӕт дӕр сты алыхуызон ахорӕнты, фӕлӕ иумӕйаг мидисимӕ. Нывтыл тохы быдыр сабиты цӕстӕй. Гӕххӕтты сыфыл та сӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕнынц ныртӕккӕ сӕ хӕдзӕрттӕй мингай километры дарддӕр чи ис, уыцы ӕфсӕддонтӕн. Они для меня величайший герой. Они пошли на войну, чтобы вот сейчас тут не падали ракеты, не стрелял никто, не ездили танки. Нӕ бӕстӕйы тырыса сныв кӕнын, хъӕугӕ ныхӕстӕ ссарын, ныффыссын. Ӕмӕ йӕ хъӕддыхӕй зонын дӕ фыстӕг кӕй фӕхӕццӕ уыдзӕн ӕфсӕддонтӕм. Бирӕтӕн сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Написал просто папа. Бӕзаты Роналдыл цӕуы 5 азы ӕмӕ йӕм ис ӕрмӕст иу фӕндон. Йӕ фыдимӕ фембӕлын ӕмӕ йын зӕгъын, куыд бирӕ йӕ уарзы, уый. Ноджы ма йын радзурын, ивгъуыд аз ногӕй цы базыдта, уый тыххӕй. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвыми лечь, не горько остаться без крова. И мы сохраним тебя, русская речь, великое русское слово. По-другому поддерживать никак не можем. Они как бы защищают нашу родину. И я считаю, что детские поделки и как-то какая-то поддержка, мне кажется, это им будет вдвойне приятнее. Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ ӕрвитынц гуманитарон ӕххуыс дӕр. Хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмбырд кӕнынц ныййарджытӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ акцийы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр. Нӕ иудзинад у стыр ӕххуыс, ис ын егъау нысаниуӕг, зӕгъынц адӕм. Консервные банки. Мы закупили необходимые предметы. Это для наших солдат это станки, это гель, пена для бритья, после бритья, необходимые сладости, вот такие вот красивые штучки для наших солдат. Гуманитарон ӕххуыс ӕфсӕддонтӕн арвитдзӕн адӕмон фронт. Къоппыты ис Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ лӕвӕрттӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Хъуццыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.